네, 시작할게요. Herkese iyi akşamlar. Ben Atomy 로얄 마스터 준, çok memnun oldum. 여러분들 반갑습니다. 오늘 저녁 4월 19일 저녁 일요일 팀 FC 줌 미팅을 시작하도록 하겠습니다. Merhaba arkadaşlar, tekrardan memnun oldum. 19 Nisan Zoom toplantımızı başlatıyoruz bugün de. 오늘 한국의 날씨가 서울에는 29도까지 올라가고 정말 부산에도 너무너무 더웠어요. Bugün Kore'de havalar oldukça ısındı. Hatta benim yaşadığım Busan'da 29 dereceye kadar da ulaştı. 튀르키예는 날씨가 어땠나요, 오늘? Türkiye'de havalar nasıldı bugün? 날씨가 갑자기 더워지니까 이 몸도 무거워지고 마음도 무거워지는 것 같았어요. Havalar ısındığı için hem bedenen hem de zihnen ağırlaştık gibi hissediyorum. 그럼에도 불구하고 이렇게 줌 미팅에 또 참여해서 내 마음을 북돋기 위해서 참여하신 분들 너무너무 훌륭한 우리 팀원분들입니다. Ama bugün buna rağmen bu toplantıya katılanlar hem bizim için hem de kendileri için yine bizleri harika bir şekilde karşıladılar. 지금 한국은 새벽 2시예요. Kore'de şu anda sabah 2. 저는 일주일 중에 이 시간이 가장 기다려지고 가장 설레이는 시간입니다. Ve 2 hafta boyunca en çok beklediğim günlerden biriydi. 왜냐하면 여러분들을 만날 수 있는 유일한 시간이기 때문이죠. Çünkü sizlerle bir araya geleceğim nadir anlardan burası. 새벽 2시임에도 불구하고 설레이는 마음으로 여러분들을 맞이할 수 있어서 너무 기쁘게 생각하고요. Ama gece 2 olmasına rağmen sizlerle bu şekilde bir araya gelmek beni heyecanlandırıp mutlu yapıyor. 오늘도 너무너무 중요한 내용이 준비가 되어 있어요. Ve bugün de yine çok önemli içerikler hazırladık. 지난주에 중국에서 임페리얼 마스터, 17번째 임페리얼 마스터가 탄생을 했잖아요. Geçtiğimiz hafta Çin'de 19. Imperial Master çıktı. 그분이 승급 스피치에서 그분이 5년 만에 임페리얼 마스터가 됐는데 승급 스피치에서 이렇게 얘기했어요. Ve Imperial Master konuşmasında, rütbe konuşmasında 5 yıl içerisinde Imperial Master olduğunu söyledi. 이 줌으로 하는 줌 시스템을 절대 빠지지 않고 계속 꾸준하게 습관처럼 했대요. Ve bu şekilde Zoom toplantısına hiç aksatmadan bir alışkanlık gibi yaptığını söyledi. 너무너무 중요한 시스템이니까 여러분들 끝날 때까지 집중해 보시고 오늘 좋은 정보 많이 얻어가셨으면 좋겠어요. Ve sonuna kadar kapatmadan odaklanarak dinleyin ve güzel bilgiler elde edinmeye çalışın. 오늘도 마치고 나서 퀴즈가 준비되어 있으니까 여러분들 연필과 공책을 들고 집중하셔서 들으셨으면 좋겠습니다. Ve bugün de yine sunumumuz bittikten sonra quizimiz olduğu için not defterleriniz ve kalemleriniz yanınızdaysa not alarak odaklanarak dinleyin lütfen. 그리고 너무너무 중요한 거, 우리가 비디오를, 카메라를 켜고 딱 집중하는 모습으로 함께 우리 줌 미팅을 시청하는 거 너무너무 중요하죠. Ve en önemli şeylerden bir tanesi de biliyorsunuz ki kameralarımızı açıp odaklanarak dinlememiz ve bunu göstermemizdir. 자, 첫 번째 순서로는 우리 이민재 샤론 노즈 마스터님께서 제품 강의를 준비해 주셨습니다. Ve bugünkü ilk sunumumuzu Sherin Rose Master İmince Bey hazırladı. 네, 이민재 샤론 노즈 마스터 나와주세요. 네, 안녕하세요. 샤론 로즈 마스터 이민재입니다. Merhabalar, ben Sherin Rose Master İmince. 네, 바로 공유하고 시작하도록 하겠습니다. Hemen ekranımı paylaşarak başlıyorum. 네, 오늘 제가 강의할 제품은 애터미의 주력 제품인 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어에 대해서 알아보도록 하겠습니다. Bugün benim sizlere anlatacağım ürün Atomi'nin temel yapı taşı ürünlerinden olan Atomi Absolute Selective setidir. 2000년대 초반에는 그 안티에이징이란 말이 유행했었습니다. Ve geçtiğimiz dönemlerde anti-aging kelimesi çok duymaya başlamıştık. 이 피부 나이를 멈추게 하는 기술인 이 안티에이징이라는 말을 많은 사람들이 관심을 가졌었습니다. Ve cildin mevcut yaşlanmasını durduran bir içerik olduğu için birçok kişinin de ilgisini çekmiştir anti-aging. 그리고 이 안티에이징 뷰티 제품들이 많이 팔려 나갔고 지금도 많이 팔려 나가고 있습니다. Ve anti-aging ürünleri hem çok fazla satıldı, hala da satılmaya devam ediyor. 하지만 기술은 점점 진보하고 발전해서 마침내 피부 나이를 되돌려
되돌리는 디에이징이란 게 만들어진 시대가 왔습니다. Fakat teknoloji o kadar ilerledi ki artık cildin mevcut yaşını geriye götüren de-aging bulundu. 안티에이징은 피부 나이를 멈추게 하는 것에 불과한 기술이었습니다. Anti-aging mevcut yaşlanmayı durduran bir teknolojidir. 하지만 마침내 피부 나이를 5년에서 10년 정도 되돌릴 수 있는 놀라운 디에이징 기술을 이 애터미에서 개발하게 되었습니다. Fakat tam tersi yaşı 5 ila 10 yıl geriye döndüren teknoloji de-aging ise Atomi Absolute ile bulundu. 많은 화장품 업체들이 이 신기술인 디에이징 기술을 가지고 있다고 광고하고 있습니다. Ve birçok firma bu şaşırtıcı teknolojiye sahip olduğunu belirtmeye başladı. 하지만 이 과대 광고가 아닌 진짜 혁신적으로 피부 나이를 되돌려주는 그런 변화를 가져다 주는 화장품은 우리 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어가 최고라는 걸 자부합니다. Fakat bu ürünlerin içerisinde de cildin gerçek anlamda yaşını geriye götürmesini sağlayan Atomi ürünü ilk sırada gelmekte. 최고를 자부한다는 건 정말 최고의 기술력이 이 제품 안에 들어있기 때문입니다. Ve en iyi dememizin sebebi ise en iyi teknolojiye sahip olmasından kaynaklıdır. 애터미 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어에는 제품 이름에서 알 수 있듯이 셀 액티브, 즉 세포 활성화를 지켜주는 코드 기술을 가지고 있습니다. Ve Atomi Absolute Selective setinin isminden de anlaşılacağı gibi sel aktif, hücre aktifleştirme demektir ve bir kod teknolojisidir. 셀렉티브 코드는 도루민, 그리고 식물 유래 성장인자인 EGF, 루핀 단백질, 요세미티 발효 추출물, 이렇게 자연에서 얻는 세포 활성화 원료를 배합한 신기술입니다. Ve selektif kod teknolojisi ise dormin, bitki özlü büyüme faktörü yani EGF, dormin proteini ve yosemite fermentasyon ekstresiyle bir araya getirilerek yapılmıştır. 이 자연 친화적 원료들은 피부 노화를 늦추고 피부에 영양을 공급하는 활력 성분들로 가득 차 있습니다. Ve bu ürün içerisinde cildi besleyen ve cildi yenileyen birçok içerik mevcuttur. 특히 애터미가 채택한 EGF는 보통의 EGF가 아닙니다. Özellikle Atomi'nin barındırdığı EGF sıradan bir EGF değildir. EGF 중에서도 가장 값비싼 식물성 고순도 스페셜 EGF를 채택하여 제품을 만들었습니다. Ve bu EGF'lerin içerisinde de en taze bitkilerden elde edilmiş özelliklere sahiptir. 하지만 아무리 좋은 원료를 쓴다고 해서 좋은 화장품이라고 할 수는 없습니다. Fakat ne kadar iyi ürün kullandıysa da en iyi ürün olduğunu da söyleyemeyiz. 바로 이 좋은 원료를 나의 피부에 어떻게 침투하여 효과를 낼 수 있느냐가 가장 중요한 부분입니다. Önemli olan en iyi ürünü cildimize sürsek bile cildimizdeki etkisinin nasıl olacağıdır. 애터미는 이 최고급의 원료를 잘 배합하여 만든 화장품에 한 가지 더 고민을 하게 되었습니다. Ve Atomi bu içerikleri belirlediği zaman bir şeyi daha düşünmeye başladı. 바로 어떻게 하면 이 좋은 성분을 나의 좋지 않은 이 피부 세포로 바로 전달시켜 개선시킬까라는 고민이었습니다. Ve bu düşündükleri şey ise ne yaparsak, neyi bulursak bu içerikleri cilde istediğimiz şekilde aktarabilirizdi. 그리고 수년의 연구 끝에 마침내 그 기술을 완성시켰습니다. Ve daha sonra bunun aracılığıyla da bu teknoloji bulundu. 바로 정상세포가 아닌 암세포만을 찾아 치료하는 의학에 사용되는 표적 치료, 항암 치료 기술을 화장품 기술에 접목시킨 것이었습니다. Ve bu ise sıradan bir teknoloji değildi. Daha fazlasıyla kanser teknolojisinde kullanılan hücreye odaklanan teknolojiydi.
그리고 이것은 평범한 기술이 아니었고, 오히려 암치료 네, 기술에 사용되는 세포 중심의 기술이었다. 네, 들켰다. 이 네. 놀라운 발상으로 나의 문제 있는 세상에서 피부 세포만을 찾아내서 직접 타겟팅해서 피부 sepo를 개선시키는 혁신적인 기술이 탄생하게 되었습니다. Ve bu teknoloji ise sadece sıradan bir sürme değil, cilde sürüldüğü zaman sorunlu hücreleri bularak ve orayı yenileyen bir içeriğe sahipti. 그리고 이 기술은 오직 평범한 기술이 아니라 심하게 시행될 때는 책임 E, 세포를 한국은 기술 강국입니다. 반도체, 조선업, 자동차 산업 등 한 해도 수십만 개의 특허들이 쏟아지고 있는 국가입니다. Kore ise teknoloji anlamında ilerlemiş bir ülkedir ve bir yıl içerisinde yüzlerce teknoloji geliştirilmektedir. 한국에는 특허청이라고 특허를 심사하고 관리하는 곳이 있습니다. Ve Kore'de patentler alınarak bu patentleri düzenleyen enstitüler vardır. 이곳에서 매년 수십만 개의 특허 중에 가장 기술력이 뛰어난 기술이라고 판단되는 1등 기술에게 수여하는 상이 있습니다. Ve yüzlerce patent teknolojilerinin başvurduğu bir ödül vardır ve buraya her yıl yeni teknolojiler patent almak için başvuruda bulunur. 바로 세종대왕상이라는 특허 대상입니다. Ve bu ödülün adı ise Kral Sejong Ödülü ve Patent Ödülüdür. 놀랍게도 2017년에 애터미 셀렉티브 스킨케어 화장품이 화장품 업계에서는 최초로 이 특허 대상을 받았습니다. Ve çok şaşırtıcı bir şekilde ilk defa cilt bakımı alanında ise Atomy Absolute Selective seti bu ödülü almıştır. 한국에서 최고의 기술 특허상을 받았다는 건 결국 세계에서 가장 뛰어난 기술을 가진 제품이라는 걸 증명하는 것입니다. Ve Kore'deki en iyi teknoloji patent ödülünü alması demek tüm dünyada en iyi ürün olduğunu da kanıtlamış demektir. 그래서 우리 애터미 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어를 소개할 때 전 세계에서 가장 좋은 기술을 가진 제품이라고 소개합니다. Ve bizler Atomy Absolute Selective setini tanıttığımız zaman dünyadaki en iyi ürün olarak tanıtıyoruz. 그래서 여러분들도 새로운 고객을 만나서 이 제품을 전달할 때 꼭 세계에서 가장 좋은 화장품이라고 당당하게 소개하셔도 되는 제품입니다. Ve bu ürün sizler de yeni bir tüketiciyle bir araya geldiğiniz zaman kendisine en iyi ürün olduğunu söyleyerek tanıtabileceğiniz bir üründür. 이 사진은 한국에서 6개월 동안 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어를 꾸준히 사용한 분들의 피부 개선 자료 사진입니다. Bu fotoğraflar ise Kore'de 6 ay boyunca bu ürünü kullanmış olan kişilerin fotoğraflarıdır. 남성분의 이마 주름이 거의 사라진 것을 볼 수가 있고 피부가 탄력적으로 변한 것을 보실 수가 있습니다. Ve yukarıdaki kişinin alnındaki kırışıklığının yok olduğunu, cildinin de sıkılaştığını görebilirsiniz. 그리고 밑에 여성분은 피부 잡티와 주름 그리고 피부 톤까지 바뀐 것을 보실 수가 있습니다. Ve alttaki fotoğrafta da kişinin cildindeki lekelerini ve aydınlandığını görebilirsiniz. 이 외에도 우리 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어를 꾸준히 쓰고 피부가 놀랍게 바뀐 분들의 자료를 여러분들도 쉽게 찾아볼 수가 있을 것입니다. Ve sizler de daha sonra Absolute Selective setini kullanıp cildinin şaşırtıcı bir şekilde değiştiğini gösteren birçok görsel görebilirsiniz. 이제 간단히 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어의 구성품을 알아보겠습니다. Şimdi ise ürünlere bakalım. 첫 번째는 토너입니다. Birincisi tonik. 토너는 기초 스킨케어에서 제품의 흡수 효율을 좌우하는 피부 준비 단계 역할을 하는 제품입니다. Tonikler cilt bakımı adımında ilk sırayı alır ve cildi bir sonraki emilimin daha iyi olmasını sağlamak için kullanılan adımdır.
이 토너를 바름으로써 뒤에 바를 앰플이나 세럼 로션의 흡수율을 크게 향상시킬 수 있습니다. Bu ürünü kullandıktan sonra bir sonra kullanılan serum veya ampulün ciltte daha iyi nüfuz etmesini sağlar. 문제는 앰플입니다. Bir sonraki ampul. 모든 제품 중에 셀렉티브 코드가 무려 30%가 담겨 있는 피부 문제를 직접적으로 해결하기 위한 제품입니다. Ve bu ise bahsedilen içeriklerin %30'unu içeren ve cildin asıl temel sorununu çözen ürünlerden biridir. 이 앰플은 피부 개선 결과를 빠르게 끌어올리는 부스터 역할을 합니다. Ve bu ürün ise cildin hızlı bir şekilde onarılmasını sağlayan booster diyeceğimiz bir hızlandırıcı üründür. 그다음은 세럼입니다. Bir sonraki serum. 앰플이 강력한 치료 목적이라면은 세럼은 피부 컨디션을 유지시켜주는 안정제 역할을 한다고 볼 수가 있습니다. Ampul cildi yenilerken serum da bu yenileme kısmını koruyan ve onun devam etmesini sağlayan etkiye sahiptir. 다음은 로션입니다. Bir sonraki losyon. 로션은 피부에 수분과 유분을 충분히 보충시켜서 피부 보호막을 형성해주는 역할을 한다고 보시면 되겠습니다. Losyon ise cildi hem besler hem de nem sağlar, yoğun nem sağlar. 다음 아이크림입니다. Bir sonraki göz kremi. 아이크림은 이 주름이 많은 눈가를 바르는 전용 제품입니다. Göz kremi ise göz çevresini, kırışıklıklarını açılmasını sağlayan bir üründür. 이 눈 근처의 피부는 매우 얇고 민감하기 때문에 일반 크림보다는 이 아이크림이라는 전용 제품으로 이 다크서클이나 주름을 관리하도록 만들어졌습니다. Ve bu ürün ise cilt göz çevresinin derisi daha ince olduğu için içeriğinin daha hassas yapılması gerektiğinden bu şekilde yapılmıştır. Özellikle koyu halka giderme, aydınlatıcı ve kırışıklık açma özelliğine sahiptir. 마지막은 영양크림입니다. Bir sonraki nemlendirici. 이 영양크림은 피부 전체에 영양을 채우고 보호력을 상승시키는 마무리 역할을 하는 제품입니다. Bu ise cildi genel olarak hem bariyer güçlendiren hem kırışıklık önleyici ve sıkılaştırıcı özelliğe sahip üründür. 이렇게 사진과 같이 토너, 앰플, 세럼, 로션, 아이크림, 영양크림 이렇게 순서대로 바르시면 가장 효율적으로 제품을 사용할 수 있습니다. Ve fotoğrafta da gördüğünüz gibi kullanım sırasında tonik, ampul, serum, losyon, göz kremi ve nemlendirici olacak şekilde kullanabilirsiniz. 이렇게 세계 최고 기술을 가진 제품이 가격이 9천 터키 리라밖에 하지 않는다는 사실을 많은 사람들에게 알리시길 바랍니다. Ve dünyadaki en iyi ürün olan bu ürünün fiyatının oldukça uygun olarak 9.183 TL'den satıldığını çevrenizdekilere güvenle de aktarabilirsiniz. 하지만 가장 중요한 건 나부터 이 제품을 써보고 효과를 봐야 한다는 것입니다. Fakat en önemlisi herkesten önce biz kullanıp etkisini görmeliyiz. 이 제품을 제대로 써보고 그 제품 감동을 알린다면 아마 여러분들은 애터미에서 큰 성공을 거두실 것입니다. Ve sizler de bu ürünleri tanıtarak bunlarla birlikte işinizi daha da büyütüp güzel kazançlar elde edebilirsiniz. 네, 오늘 제품 강의는 여기서 마치겠습니다. Ve bugünkü ürün sunumumu burada bitiriyorum. 네, 우리, 감사합니다. 네, 이민재, 샤론 로즈 마스터님의 앱솔루트 세트에 대한 설명이었습니다. Ve Sharon Rozmaster İmince Bey'in Absolute Selective setinin sunumunu dinledik. 이민재, 샤론 로즈 마스터님이 나이가 극배시 맞죠? 45살이에요. Sharon Rozmaster İmince Bey 45 yaşında. 네, 피부 나이는 35살인 것 같습니다. Ama cilt yaşı ise 34 gibi. 네, 디에이징의 효과죠.
Bu da de-aging'in etkisi değil mi? 네, 오늘 너무너무 좋은 강의를 해주신 이민재 샤론 노즈만 스님께 다시 한번 박수 부탁드리겠습니다. Ve bugün bizlere çok güzel bir şekilde ürün sunumu yapan Şerin Ozmaster İmince Bey'e büyük bir alkış alalım. 네, 다음은 우리 여원 샤론 노즈 마스터님께서 오늘 사업 강의를 준비해 주셨습니다. Bugün ise iş sunumunu bizlere Şerin Ozmaster Yovan Hanım hazırladı. 너무너무 중요한 우리 사업 성공 공식에 대해서 오늘 알려주신다고 하니까 여러분들 집중하셔서 들으셨으면 좋겠습니다. Ve bizler için en önemli olan işimizin başarısını sağlayacak olan bir sunum olduğu için odaklanarak dinleyelim lütfen. 네, 여원 샤론 노즈 마스터님 나와주세요. 헬크스 메라바 안녕하세요. 샤론 로즈마스터 여원입니다. 반갑습니다. Merhabalar, ben Şerin Ozmaster Yovan. Çok memnun oldum. 네, 화면을 공유하도록 하겠습니다. 이제 슬라이드 화면이 지금 보고 있죠? 발표자 네. 화면이 아니고. 네, 알겠습니다. 오늘 주제는 바로 성공 8단계 그리고 A코어 핵심 행동에 대해 강의를 시작해 보도록 하겠습니다. Bugün ise işimizin hızlanmasını sağlayacak başarının 8 adımını ve 8 çekirdeği işleyeceğiz. 애터미는 월 약 7만 달러를 벌 수 있는 일입니다. Ve Atomi ise bu işte başaramadığımız zaman mucize yaşayacağımız bir iştir. 그리고 이 돈이 3대까지 상속이 됩니다. Ve bu iş 3 kuşak miras kalan bir iştir. 그러면 이 사업이 작은 구멍가게 사업일까요? 아니면 큰 사업일까요? Peki bu sıradan herhangi bir iş gibi midir yoksa daha büyük bir iş midir? 아주 큰 사업입니다. Bu çok çok büyük bir iştir. 보통 이 정도의 수익을 가져올 사업을 하려면 상상할 수 없는 큰 자본이 들어가야 hago 정말 많은 시간과 밤낮 없이 고생을 해도 될까 말까 한 수익입니다. Ve bu bahsedilen gelirler ise herhangi bir iş yaptığınız zaman belki de hayal bile edemeyeceğiniz ve elde etmek için bile hiç nefes almadan sürekli çalışsanız bile kazanamayacağınız bir gelirdir. 그런데 이렇게 큰 사업임에도 불구하고 애터미는 성공을 못하는 것이 기적이라고 합니다. Fakat bu kadar büyük bir iş olmasına rağmen Atomi başaramamayı bir mucize olarak görür. 왜 그럴까요? Neden sizce? 애터미는 사람이라면 누구나 사용해야 하는 생활 필수품을 하늘만큼 좋은 제품을 땅만큼 합리적인 가격에 판매를 하고 있습니다. Atomi ise herkesin günlük hayatta kullanabileceği, günlük ihtiyaç ürünlerini herkesin ulaşabileceği ve birçok yerden de daha kaliteli olarak yaparak satan bir firmadır. 그래서 피가 흐르고 있는 사람이면 안 쓸 이유가 없기 때문에 내 주변의 사람들을 모두 소비자로 만들 수 있습니다. Ve nefes alan bir insansak günlük hayatta kullandığımız tüm ürünleri barındıran bir iştir. 그리고 애터미는 가입비, 유지비가 없어서 이 세상 모든 사람들을 등록시킬 수 있어요. Ve Atomi'de herhangi bir üyelik ücreti veya zorunlu alışveriş olmadığı için herkesi kayıt edebilirsiniz. 만약 가입가 또는 이제 매달 유지비가 있었다면 지금 여기 모인 사람들의 절반밖에 없었을 거라고 생각합니다. Ve eğer her ay zorunlu bir alışveriş olsaydı şu an bu toplantıya katılanların yarısı burada olmayacaktı. 이렇게 회원을 늘리다 보면 그중에 나보다 더 훌륭한 사람들이 정말 많이 나옵니다. Ve bu şekilde üye yapmaya devam ederken bazen bizden çok daha iyi biri çıkabiliyor. 그리고 이 모든 회원들의 출과 멤버십을 100% 무한 단계로 인정하기 때문에 내 능력 그 이상의 결과를 가져올 수가 있고 그래서 우리는 성공할 수밖에 없습니다. Ve bu şekilde sınırsız bir şekilde üye ekleyebilir ve hepsinin puanlarından faydalanabiliyorsunuz ve bundan dolayı da başarısız olma gibi bir ihtimalimiz olmuyor. 그러면 어떻게 해야 성공을 할 수 있을까요?
Peki ne yaparsak başarılı olabiliriz? 길은 단 세 가지입니다. Ve 3 tane yolu var. 성공의 8단계 순서대로 하며 성공의 8가지 핵심 행동을 습관화하고 옷 판매사 방향으로 일을 하면 성공한다고 이 공식이 나왔습니다. Ve başarının 8 adımını sırasına göre yaparak 8 çekirdek eylemini alışkanlık haline getirip Auto Sales Master yolunda ilerlediğiniz zaman bu şekilde başarıya ulaşabilirsiniz. 그래서 오늘은 이 세 가지에 대해서 알아볼 건데요. Ve bugün bu 3 tane şeye bakacağız. 우선 우리는 세일즈 마스터에 대해서 알아야 하죠. Ama önce Sales Master'lığın ne olduğunu bilmeliyiz. 우리가 지행하는 이 오토 판매사란 이 세일즈 마스터 애터미 첫 직급을 1년에 24번의 기회 중에서 12번 성취하는 거예요. Ve Sales Master ise bir yıl içerisinde 12 defa yapıldığı zaman Auto Sales Master olunur. 이 오토 세일즈 마스터는 애터미 성공의 80%를 이루었다고 의미를 하고요. Ve Auto Sales Master olmak demek Atomi'de başarılı olmanın %80'ini tamamlama anlamına gelir. 그리고 이때 가질 수 있는 수입은 마르지 않는 지속적인 매출을 만들어내서 시스템 수입을 가진 자의 시작을 의미를 합니다. Ve bu adıma geldikten sonra artık normal gelirinizi doğal satışlardan gelen kazançla bir düzenli gelir elde ettiğiniz adımdır. 그래서 더 이상 다른 직업을 찾지 않아도 되는 애터미가 직업이 되는 순간입니다. Ve Auto Sales Master olma dönemi ise herhangi bir başka bir iş yapmasanız bile sizin burada her ay maaş aldığınız gibi bir iş olmuş olur. 그래서 이 오토 세일즈 마스터는 것이 애터미 사업에 정말 중요한데, 이 오토 세일즈 마스터가 되기 위해서는 이 성공의 8단계대로 8코어 핵심 행동을 해야 합니다. Ve Auto Sales Master'lık Atomi'de çok önemli bir adımdır ve buraya ulaşmak için de başarının 8 adımını ve 8 çekirdeği uygulamamız gerekir. 이 성공의 8단계는 다음 보는 것과 같이 8단계가 이렇게 나와 있어요. 꿈과 목표 설정부터 마지막 복제까지 순서가 정리되어 있습니다. Ve başarının 8 adımı zaten belirlenmiştir. Hayal ve hedeften başlayarak kopyalamayla yani çoğalmayla bitecek şekilde olduğu gibi sırasıyla takip edilerek yapılmalıdır. 이 목록들이 1번부터 8번까지 순서 정해진 이유가 있다고 하는데요. Ve bunun birden 8'e bu şekilde sıralama olmasının da bir sebebi olduğu söylenir. 이 순서를 지키지 않으면 생겨난 일이 1, 2, 3번 중 1, 2, 3번이 과연 중요할까라고 생각해서 이것을 뛰어넘고 4번 초대부터 시작을 했을 때 상대방이 거절을 하면 바로 나 이 사업 안 해야 되겠다. 이렇게 된다고 합니다. Yani şu şekilde düşünün. Burada mesela 1, 2 ve 3'ün önemli olmadığını düşünüp direkt 4'ten başlayıp davetten başlayıp reddedilme aldığınız zaman bu iş olmuyormuş gibi düşünürsünüz. 그리고 1번부터 7번까지 순서대로 잘 수행해야 마지막 8번 네트워크 사업의 가장 중요한 복제가 일어난다고 합니다. Ve birden 8'e kadar olan kısmı sırasıyla yapmalıyız ki 8'deki çoğalma ve kopyalama network marketing'de asıl amaçlanan hedefi gerçekleştirmeyi sağlar. 그러면 이 순서를 각각 세부적으로 한번 알아보도록 하겠습니다. Şimdi ise bu 8 adımı tek tek bakalım. 첫 번째는 꿈과 목표 설정입니다. Birincisi hayal ve hedef belirlemek. 나에게 이 네트워크 마케팅을 사업해야 하는 이유가 강하게 있어야 합니다. Bizler için network marketing yapmak için net bir amacımız olmalı, karar vereceğimiz bir amacımız olmalı. 그래서 나만의 이유를 찾은 다음에 움직여야 하고 명확한 이유가 없다면 이 길에서 오래 버틸 수가 없습니다. Ve neden yapmamız gerektiğini bulmalıyız ki bu yolda yürüyebilelim. Eğer yoksa neden yapma gerektiğimizi bilmezsek eğer bu yolda yürüyemeyiz. 거절을 당해도 어떤 시련이 다가와도 나를 버티게 해주는 게 바로 이 꿈과 목표입니다.
Ne kadar reddedilsek ve olumsuz şeyler yaşasak da bizlerin ilerlemesini sağlayan şey hayal ve hedefimizin belli olmasıdır. 그리고 꿈이 없는 사람은 마케팅 플랜과 회사 제품에 대해 이론적으로 머리로만 달달 외우게 돼요. Ve hayali olmayan kişiler ise şirket veya kazanç planını dinledikleri zaman sadece dinlemekle kalırlar. 하지만 이 꿈이 있는 사람들은 마케팅 플랜, 그리고 제품, 회사를 이해하기 시작하면 마음이 쓰이고, 그리고 그것을 가슴에 품게 됩니다. Fakat hayali olan, hedefi olan kişiler ise hem şirketi hem kazanç planını bunları hayata geçirmek için yapacağından dolayı bu işi yaptığı zaman içten bir istekle yapar. 그래서 머리로만 이해하느냐가 아니라 머리로 이해하고 가슴으로 설레는 거는 정말 다른 결과를 갖게 됩니다. Bu yüzden sadece mantıkla dinleyerek öğrenmekten ziyade içten de yapma isteğinin gelmesi gerekir. 그래서 우리가 해야 되는 것이 바로 인생 시나리오 작성입니다. Ve bunu yapabilmemiz için ise hayat senaryosunu yazmamız gerekli. 우리 쇼핑몰에 판매하는 인생 시나리오 북을 꼭 구매해서 매 달마다 새롭게 작성해 보시기 바랍니다. Ve alışveriş uygulamasına girdiğiniz zaman hayat senaryosu kitabını satın alıp her ay bunu yazmanızı öneririm. 처음부터 이것을 작성하기라는 쉽지는 않습니다. 꿈을 꾸는 게 습관이 안 되신 분들은 이게 어려울 수 있어요. Ve ilk başta bunu yazmak kolay olmayabilir. Çünkü hayal kurmayan kişi için ilk başlarda yazmak zor gelecektir. 하지만 한번 꿈꾸기 시작하면 우리의 꿈과 목표는 계속해서 늘어나고 이 꿈에 대한 간절함이 더 커져서 이 간절함이 우리가 이 사업을 하는 지속적인 힘으로 작용합니다. Fakat ne kadar hayal kurarsanız o kadar daha fazla hayal kurma isteğiniz artacaktır. Bu yüzden hayallerinizi yazdığınız zaman hem yazacağınız hayaller çoğalacaktır hem bir sonraki daha büyük bir hayale geçmenizi sağlayacaktır. 이것을 작성할 땐 구체화하고 명확히 시간도 정확하게 작성을 해서 내 인생의 그림을 정확하게 그려놓는 게 중요합니다. Ve bunu yazdığımız zaman da net olarak yazmamız çok önemli. Tarih, miktar bu tarz detayları vermekte etkilidir. 그리고 우리가 목표 달성을 위한 6가지 핵심 원칙이 있어요. Ve hedefimizi başarmak için de 6 tane kuralımız var. 목표를 수치화, 숫자화해서 손으로 반드시 적어놔야 돼요. Hedeflerinizi sayısal hale getirerek mutlaka elle yazın. 그리고 언제까지 할 것이라는 시간적인 데드라인을 설정하셔야 합니다. Ve ne zamana kadar yapmanız gerektiğini belirleyen net bir tarih yazın. 그리고 이 목표를 눈에 잘 띄는 곳에 붙입니다. Ve bu hedefleri gözünüze çarpan bir yere koyun. 매일 보고 매일 입으로 꺼내서 내가 이 목표를 인지하게 해야 해요. Ve bunları gözümüzün önünde olduğu zaman gerçekleştirme isteği duyarız. 목표라는 것은 내가 성취해 보지 못한 것으로 잡기 때문에 그것을 성취해 가는 과정은 반드시 두려움과 걱정이 따르는 것, 이것은 자연스러운 반응으로 받아들여야 합니다. Ve hedefimizi gerçekleştirmek adına ise bunun olmasını sağlamak için korku ve endişeyi normal bir tepki olarak kabul etmeliyiz ki üstesinden gelebilelim. 그리고 우리 두 번째로는 결심을 해야 돼요. Ve ikincisi kararlı olmalıyız. 그냥 나 이거 꼭 해내고 말 거야. 난 결심했어. 이러고 끝이 아닙니다. Yani bunu yapsam mı yapmasam mı değil, ben bunu yapacağım diye karar verdikten sonra bu son olmamalı. 먼저 시간 투자에 대한 결단이 필요해요. Öncelikle zaman yatırımına dair bir kararlılığınız olmalı. 전업은 하루 8시간, 부업은 하루 4시간 이상 해라는 말이 있는데요. Normal işimizi daha uzun saatlerde yapmalıyız. Kendi işimize biraz daha zaman ayırmalıyız. 남들이 성공하는데 평균 10년 걸렸다 그러면 나는 5년 만에 끝내겠다고 하시는 분들은 잠자는 시간 빼고 올인하셔야 됩니다. Ve diğer insanlar uzun yıllarda yapıyorsa ben 5 yılda yapacağım diyorsanız eğer buna bir zaman yatırımı yapmalısınız.
꿈만 꾸고 꿈에다가 시간을 더하지 않는다면 사실은 그거는 개꿈이 됩니다. Sadece hayal kurup o hayale dair hiçbir şey yapmazsanız o sadece hayal olmaktan da çıkar. 그리고 내가 하고 싶은 거를 멈춰야 합니다. Ve yapmak istediğiniz şeyleri bir süre durdurmalısınız. 하루 24시간은 정해져 있는데 우리가 애터미 하는 시간을 늘리기 위해서는 친구들 만나서 노는 시간도 줄이고 여행도 줄이고 내 취미 생활 줄인다는 각오를 하셔야 돼요. Bir gün 24 saattir ve bu belirli bir zaman dilimidir. Eğer Atomi'ye daha fazla zaman ayırmak istiyorsak arkadaşlarımızla buluşmalarımız olsun veya seyahat etme planlarımız olsun belirli bir süre bunları azaltmalıyız. 그리고 언제까지 해내겠다는 데드라인도 매우 중요한데 그래야 시간에 맞춰서 계획을 하게 되고 늦지 않고 더 부지런하게 일을 하게 됩니다. Ve ne zamana kadar yapmamız gerektiğini belirlemeliyiz ki o zamana yetiştirebilme gibi bir kaygımız ve bir isteğimiz olmalı ve buna göre de daha da çalışkanlığımızı arttırmalıyız. 그리고 나는 앞으로 나쁜 생각을, 부정적인 생각을 절대 하지 않겠다라는 결심을 해야 돼요. Ve bundan sonra asla olumsuz şeyler düşünmeyeceğim diye kararlı olmalısınız. 내가 오토 판매사가 되기 전까지는 이 일이 과연 될까? 내가 성공할 수 있을까? 정말 많은 부정적인 생각을 내 스스로가 나를 괴롭힙니다. Auto Sales Master olabilecek miyim? Ben bu işte gerçekten başarılı olabilecek miyim diye bir sürü negatif düşünceler bizleri sürekli bulacaktır. 그렇기 때문에 내가 나와 약속을 해요. 난 무조건 된다. 난 무조건 할 수 있다. 긍정적인 생각을 하고 내 주변에 나에게 부정적으로 말하는 사람도 멀리해야 해요. Bu yüzden kendi kendimize şunu söylemeliyiz. Ben bunun üzerinden geleceğim, ben bunu başarırım demeliyiz ve olumlu düşünmeliyiz. Çevremizde de negatif düşünenler varsa onlardan oldukça uzakta durmalıyız. 사실 나한테 하는 말보다 내가 나한테 하는 말이 가장 중요하다는 것을 꼭 기억하셨으면 좋습니다. Ve bu yüzden birinin bize söylemesindense kendimize söylediğimiz şeyler her şeyden daha önemlidir. Bunu da hep hatırlamanızı isterim. 다음, 명단 작성입니다. Bir sonraki liste hazırlama. 사실 명단은 네트워크 사업의 재산입니다. İsim listesi hazırlama network marketing'de tüm dünyasını oluşturur. 명단은 취소해서 계속 업데이트 되어야 하는데 내 명단이 끝나면 또 파트너의 명로, 또 그렇기 때문에 명단은 무제한으로 업데이트 될 수 있어야 합니다. Ve isim listesini kendi isim listelerimizi güncelleyerek bitirdikten sonra ekip arkadaşımızın isim listelerine geçmeli ve bu isim listelerini sürekli güncellemeli, çoğaltmaya çalışmalıyız. 명단 작성을 하라고 하면 이름만 쭉 적는 분들이 계시는데요. 사실 그것보다 좀 더 정확하게 명단 작성을 하는 방법을 알려드리도록 하겠습니다. İsim listesi hazırlayın dediğimiz zaman sadece bir isim listesi çıkaranlar olabiliyor. Fakat nasıl isim listesi hazırlamalıyız? Bunu da detaylı anlatalım. 명단 작성부보다는 이것은 명관리부라고 설명을 드리면 맞을 것 같아요. Ve hani bunu isim listesinden ziyade yönetme listesi gibi tanımlarsak daha iyi olacaktır. 정말 잘생긴 우리 이모 씨죠? Hepimizin bildiği yakışıklı olan Iminho değil mi? 번호, 그리고 어떤 제품을 쓰고 있는지, 내가 이분한테 사업 설명을 했는지, 그리고 어떤 것을 초대를 했는지, 그리고 내가 연락한 날짜들, 그리고 이제 주변의 친구들한테, 가족들한테 소개가 연결이 되었는지, 또 다음 계획, 후속 관리는 어떻게 할 건지에 대한 이 moden 활동을 작성하고 내가 눈으로 확인하고 계획한 이 작업이 반드시 필요합니다. Ve biz bu kişileri takip ettiğimiz zaman üye numarasından tutun da önerdiğimiz ürünlere veya kullandığı ürünlere kadar hangi yerlere davet ettiğimizi veya kimin olduğunu ya da nasıl bir kişiliğe sahip olduğunu, takip yönetiminde hangi aralıklarla takip edeceğimizi bunların hepsini bir liste haline getirip bunları güncel olarak takip etmeliyiz. 사실 이 속에 우리 A코어와 8단계가 모두 있다고 보면 돼요. Ve bunların hepsini Başarının 8 adımındaki 8 çekirdek alışkanlık listesinde görebilirsiniz.
이렇게 꼭 명단 관리부를 써서 효율적으로 명단을 관리해 보시기 바랍니다. Bu yüzden sizlerin de bu şekilde isim listesini hazırlayarak böyle yönetmenizi dilerim. 다음은 초대를 해야 하는데요. 가장 좋은 초대는 세미나에 초대를 하는 것입니다. Bir sonraki ise davettir. En iyi davet yöntemi ise seminere davet etmektir. 내가 시스템을 만들지 못한다면 시스템을 활용해야 합니다. 본사에서 제공해주는 훌륭한 세미나 시스템 또는 그룹에서 운영하는 이런 줌 미팅 시스템으로 회원들을 초대해 보세요. Eğer bizler bir sistem kuramıyorsak mevcutta olan sisteme davet etmek veya seminerlere davet ederek bu kişilerin orada öğrenmesini sağlamalıyız. 하지만 처음부터 애터미 세미나에 와봐, 애터미 줌 미팅 와 이러면은 상대방이 아유 나는 괜찮아 하고 관심을 가지기란 쉽지 않아요. Fakat insanlara hani bir seminer var, seminerlere gidelim dediğiniz zaman insanlar ilk başta ilgi göstermeyebiliyorlar. 그래서 우리는 제품으로 먼저 초대를 합니다. Bu yüzden bizler öncelikle ürünle davet ediyoruz. 그래서 상대방이 먼저 제품을 쓰도록 해보고, 제품력이 워낙 보니 제품이 스스로 일을 하니까 이 사람이 이걸 써보고 제품이 왜 이렇게 좋지? 라고 스스로 감동하게끔 해야 돼요. Bu yüzden bizler karşı tarafa öncelikle ürünü tanıtmalı ve kullanmasını sağlamalıyız. Ürünü kullandıktan sonra ve etki gördükten sonra bu ürün neden bu kadar iyi deyip ilgisini çekmesini sağlamalıyız. 그 주변에 자연스럽게 소개가 되고, 그리고 수당을 받게 되고, 처음에는 이게 뭐지? 하다가 한 달 정도 지나면, 이거 돈 되겠는데, 나 이 제품은 팔 수 있겠다. 라고 생각해서 시작하시는 분들이 굉장히 많아요. Ve ürünü kullanıp fayda gördükten sonra doğal bir şekilde çevresine tavsiye eden ve tavsiye ettikten sonra ilk komisyonunu alan ve bu adımdan sonra da bununla acaba bir iş yapabilir miyim diye düşünüp girişimciye dönen çok fazla kişi var. 그래서 그냥, 애터미가 돈이 된대. 누가 돈을 많이 벌어. 하고 시작한 saram들보다 제품의 비전을 본 사람들은 그만둘 확률이 매우 적습니다. Bu yüzden hani burada para kazanabilirim, gelir elde edebilirim diye düşünüp başlayan kişilerdense ürünleri kullanıp etkiyi gördükten sonra bu işi yapanların bırakma olasılığı daha düşüktür diğerlerine göre. 그래서 누가가 궁금해하거나 그리고 또 우리 언니가 소개해달래 라고 하는 사람이 이런 경우가 있다면 우리는 즉시 제품 미팅을 열어 이것을 소개할 수 있는 자리를 만들어야 해요. Bu yüzden bu kişilerden işte benim ablam veya bir tanıdığım bu ürünü tanımak istiyor dediği zaman bizim onlara o ürünleri tanıtabileceğimiz ortamı hazırlayabiliyor olmamız gerekir. 이 과정에서 좀 더 정보를 제공을 하면서 우리는 최종적으로 이런 줌 미팅이나 세미나에도 함께 참석할 수 있도록 이끌어 나갑니다. Ve bu tarz ürün tanıtımlarından sonra bizim Zoom toplantılarımıza katılacak şekilde davet etmeliyiz. 우리가 다섯 번째로 해야 될 것은 바로 사업 설명입니다. Beşinci olarak yapacağımız şey ise iş sunumu. 사업 설명에 들어가야 할 내용은 바로 나의 소개, 내가 왜 이 사업을, 내가 어떤 과정으로 이 사업을 만났는지, 또 회사 소개, 제품명, 마케팅 플랜, 꿈과 비전 구성으로 설명이 되어져야 합니다. Ve iş sunumu yapacağımız zaman sıralamaya baktığımızda kendimizi tanıtarak başlamalı, şirketi tanıtmalı, ürünleri anlatmalı, kazanç planını hayal ve vizyon kısmına kadar bu sıralamayla sunumu yapabiliyor olmalıyız. 이 사업 설명은 다양한 모습으로 전달이 될 수가 있는데요. 상대에 맞춰서 전달할 수가 있어요. Ve iş sunumunu karşı tarafın nasıl biri olduğuna bağlı olarak çeşitli şekillerde de yapabilirsiniz. 사업 설명을 해주고 나서 상대방의 의견을 들어보고, 나는 하겠다 하시는 분들은 제품에 초점을 맞춰서 후속 관리를 해줄 수가 있어요. Ve şirket tanıtımını yaptıktan sonra eğer karşı taraf yapmak isterse o kısımda da ürünleri öğrenebileceği bir alan oluşturmalısınız. 그리고 사업 설명을 들은 다음에 나는 막 판매하고 자신은 없는데 가족들이랑 친구들한테 좀 소개를 해서 수당 받아보고 싶어라고 하시는 분들은 거기에 맞게 관리를 또 해줄 수가 있어요.
Ve diyelim ki ben satış yapamam ama çevremdeki yakın akrabalarıma ve tanıdıklarıma önerip arada bir komisyon alırım diyen kişiler olursa da onlara da onların istediği şekilde açıklama yapabiliyor olmamız gerekir. 그리고 사업 설명을 듣고 나서, 아, 이게 이렇게 큰 돈을 벌 수가 있는 거야. 그러면 내가 꿈꿔왔던 그런 삶을 정말 이 애터미 사업으로 할 수 있을 것 같아. 그럼 나도 너처럼 사업자로 활동해 보고 싶어. 라고 하시는 분들은 이렇게 또 판으로 양성을 할 수가 있는 거예요. Ve bunların içerisinden bu iş sunumunu dinledikten sonra ben de bu işte büyük paralar kazanarak ailemin geleceğinin sorumluluğunu almak istiyorum diyen kişiler olursa da o kişilere uygun bir iş açıklamasıyla gidilmelidir. 그래서 내가 사업 설명을 해 보아야 상대방이 소비자가 될지, 소개하는 소비자가 될지, 파트너가 될지, 이 길이, 방향이 정해지더라고요. Bu yüzden bu sunumları yaptığımız zaman bizim karşı taraftaki görüştüğümüz kişi tüketici olarak mı kalacak yoksa ekip arkadaşımız mı olacak? Bu da bizim tanıtımımızın yönlendirmesine göre değişecektir. 그래서 여러분들, 제품만 전달하지 마시고요. 제품을 전달하면서 회사에 대한 이야기도 한번 들어봐 하고 이 회사에 대한 이 사업 설명도 꼭 같이 전달하시기 바랍니다. Bu yüzden sizlerin de sadece ürün anlatıp bırakmamanızı, oraya bir de şirket sunumu veya şirket tanıtımı gibi tanıtımları da yaparak bunu değerlendirmenizi isterim. 그리고 다음 해야 할 행동은 바로 후속 관리요. Bir sonra yapacağımız şey ise takip yönetimi. 2일 내에 해야 하지만 제일 좋은 건 즉각하는 겁니다. İşi evet biz yapacağız fakat önemli olan bunu takip etmektir. 낮에 만약에 미팅 시간 가졌다면 저녁에 들어보니까 어땠어? 라고 물어볼 수가 있고요. Ve diyelim ki eğer bir gün içerisinde toplantı yaptıysak akşam toplantıyla ilgili toplantı nasıldı diye sormalıyız. 제품을 전달하고 나서 다음 날 써봤어? 어땠어? 하고 물어볼 수도 있어요. Ve ürünü verdikten sonra ertesi günde ürünü kullandın mı, nasıldı diye sorabilmeliyiz. 하지만 대부분의 소비자들은 지금 있는 거 다 쓰고 하시는 분들이 많을 거예요. 만약에 그렇다 그러면 한번 먼저 써. 정말 너무 좋을 거야. 하고 꼭 안내를 다시 한번 해주시면 Ve genelde bu şekilde ürün verildiği zaman kullanılmadığı yerler de olabiliyor ve karşı tarafa hani ürünün açıklamasını yapıp bunu bir kere bir deneyin demelisiniz. 그리고 다 쓸 때쯤 되면 알아서 나한테 전화 오겠지 하고 기다리면은 그 기다리다가 돈 벌어요. Veya ürünü verdiniz, kullanıp bittikten sonra beni nasılsa tekrar arayacaktır diye düşünmemelisiniz. 그래서 다 써갈 때쯤에 한 통 써보니 어땠냐, 후속 관리를 꼭 해야 되고, 그 과정에서 좋더라, 소개가 나고, 소개해준 사람을 또 수당받게 하고, 그게 또 사업을 진행하는 길이 또 그렇게 열리게 됩니다. Ve bu şekilde takip yönetimini yaparak kullandığın bu ürün nasıldı deyip o kişinin de başkalarına tanıtmasını sağlamalı ve takip yönetimini bu şekilde ilerletmeliyiz. 해야 할 것은 우리 스폰서들과 함께 하는 상담인데요. Bir sonraki ise sponsorlarımıza yaptığımız danışmalar. 상담을 통해서 우리가 시행착오를 줄이고 성공의 속도를 더 빨리 당길 수가 있어요. Ve bu danışmanlıkları aldığımız zaman hem yolumuzu kısaltacaktır hem de başarıya giden yolda bizi hızlandıracaktır. 우리가 상담을 할 때 반드시 함께 해야 하는 네 가지에서 살펴보도록 하겠습니다. Şimdi ise danışmanlık almak istediğimiz zaman yapacağımız 4 tane şeye bakalım. 첫 번째로 상담을 해야 될 것은 우리의 고도인데요. İlk danışacağımız şey alt kollarımız, soy ağacımız olmalıdır. 계보도를 살펴보면서 멤버십의 성장 현황과 그리고 지금 가장 집중해서 도와야 할 파트너, 집중해야 할 사람이 누구인지 같이 파악하면서 계획하고 이걸 점검해 나가는 게 굉장히 중요합니다. Ve soy ağacımızı gösterdiğimiz zaman kimlerin tüketici olduğunu, hangi üyenin nasıl bir durumda veya aşamada olduğunu veya kimlere odaklanmalı, kimleri büyütmemiz gerekiyor. Alt kollarımızda birçok şeye hakim olduğumuzu ve buna dair bir danışmanlık almamız gerekir sponsorumuzda. 두 번째는 A코어 체크리스트인데요. 이것은 이
우리의 애터미 성적표와도 같습니다. 그래서 에코아를 점검하고 부족한 bu분을 채우고 잘하고 있는 부분을 격려하는 시간이 반드시 필요해요. İkinci ise 8 çekirdek adımıdır. Burada ise özellikle atom işinde ilerlemeniz için gerekli olan şey burada eksikliklerinizi görüp tamamladığınız zaman ise ne kadar ilerleme kaydedeceğinizi belirleyen yine en önemli adımlardan bir tanesidir. 세 번째는 매출 현황인데 우리는 단순히 물건을 파는 게 아니라 목표한 PV를 어떻게 달성할지 성공 계획을 세우는 것이 중요합니다. Bir sonrası ise satış durumları. Bizler bu işte sadece ürün satan kişiler değiliz. Alt hatlarımızdaki PV'lerin artışını sağlamalıyız. Bu yüzden bunun da yönetimi şarttır. 마지막으로는 인생 시나리오를 공유하는 건데, 우리가 꿈꾸는 삶을 이룰 수 있도록 우리가 함께 하는 것이기 때문에 스폰서와 꿈을 공유할 때 스폰서는 더 큰 열정을 느끼게 됩니다. Bir sonraki ise hayat senaryomuz. Bizler hayat senaryomuza hayal ve hedeflerimizi yazdığımız zaman sponsorumuza danışarak bunu birlikte gerçekleştirmek için nasıl bir plan izleyeceğimizi kendisiyle birlikte yapmalıyız. 이렇게 1단계부터 7단계까지 잘 이루게 되면 마지막에 우리가 해야 할 것은 복제예요. Bu şekilde birden 7'ye kadar hepsini sırasıyla yaptıysak son olarak yapacağımız şey de kopyalama, çoğalma yöntemidir. 이 세미나장에 박예원이라는 사람이 거의 한 60명이 있는데요. Ve burada gördüğünüz seminer alanında Park Yoon Hanım'dan yaklaşık 100'e yakın var. 여러분들도 이 세미나장에 나를 복제한 내 파트너로 가득 채우겠다는 강한 의지를 가져보시기 바랍니다. Ve sizlerin de bu şekilde seminer alanına sizin gibi aynı ekip arkadaşlarınızı doldurmanızı isterim. 나 혼자 100보를 가는 것보다 이 100명이 한 보를 가게 하는 것이 네트워크 마케팅의 본질입니다. Ve bir kere kendimizin her zaman %100 katılmasındansa bir kere bile olsa bu şekilde ekibimizle katılmak network işindeki en aslında anahtar yollardan da biridir. 그리고 이 복제는 정확하게 1단계에서 8단계까지를 반복하고 A코아를 습관화하는 것이 복제되어야 합니다. Ve bu çoğalmada ise yapacağımız şey birden 7'ye kadar olan başarının 8 adımı ve 8 çekirdeği çoğaltmamız gerekir. 다음은 A코아에 대해서 빠르게 한번 알아보도록 하겠습니다. Şimdi ise 8 çekirdeğe bakalım. 여기 계시는 모든 분들 오늘도 열심히 애터미 사업 하셨죠? Buradakiler de bugün tüm gün boyunca azimli bir şekilde atom işini yaptılar. 그런데 그냥 열심히만 하면 성공할 수 없습니다. Ama sadece öyle azimle yaptığımız zaman başarılı olamayız. 이 성공의 8단계 A코아를 실천하지 않고 열심히 하면 점점 더 나는 왜 성장하지 못할까 미로 속에 빠져듭니다. 8 çekirdek adımını uygulamadan yaptığınız zaman neden bu kadar azimli çalışıyorum ama bir sonuç elde edemiyorum dersiniz. 이 A코아는 성공으로 가는 빠른 지도입니다. 8 çekirdek ise başarıya ulaşan kısa yol haritasıdır. A코아 행동 목록은 다음과 같습니다. 근데 같이 한번 읽어볼 건데 모두 같이 손을 한번 이렇게 들어보면서 제가 먼저 읽으면 같이 따라 읽고 그리고 나는 이것을 한다 하시는 분은 손을 내려주세요. Şimdi ise başarının 8 temel eylem listesini hep birlikte yapalım. Şimdi birinci sıradan başlayarak hepsini yapıyorum diyenler elini kaldırsın ama ben bunu yapmam diyenler elini indirsin. 제가 어느 분이 과연 끝까지 들고 계시는지 제가 한번 지켜볼 거예요. Ben hani kimlerin evi hep havada kalıyor, kimler daha çok indiriyor, herkesi izleyeceğim. 1번 15분 책 읽기, Birincisi 15 dakika kitap okumak. 2번 VOD 영상 시청, İkincisi ders veya videoları izlemek. 3번 제품 애용, Üçüncüsü severek ürün kullanmak. 4번 미팅 참석, Dördüncüsü ise ürünleri teslim etmek. 5번 사업 설명, Beşincisi iş planı, iş sunumu yapmak. 6번 소비자 전달, Altıncısı danışmanlık. 7번 신뢰 쌓기, Yedincisi güven inşa etmek. 8번 상담,
Ve sekizincisi ise toplantıya katılmak. 와, 끝까지 손 들고 계시는 분들은 미리 축하드립니다. 올해 목표 모두 이루시고. Sonuna kadar ellerini kaldıranları şu an şimdiden tebrik ediyorum. 반면 손 내린 분들은 다시 손을 올리셔서 가슴에 손을 한번 올려봅시다. Ama elini indirenler ise şimdi ise son bir defa ellerini kalplerine götürsünler. 내 사업에 진전이 없었던 이유는 나다. Eğer işime bir ciddiyetim yoksa sebebi benim deyin. 스폰서 때문이 아니고 파트너 때문이 아니고 경제가 안 좋아서가 아니고 원인은 A코어를 안 하는 나다. Ve sponsorumdan dolayı değil, ekip arkadaşlarımdan dolayı değil veya ekonomiden dolayı da değil, 8 çekirdeği yapmayan benden dolayıdır. 하지만 괜찮아요. 오늘부터 이 중요성을 인지하고 A코어를 반드시 실천해 보도록 할게요. Fakat hiç sorun değil. Bugünden itibaren başlayarak bu 8 çekirdeği alışkanlık haline getirebilirsiniz. 자, 그러면 A코어를 빠르게 한번 살펴보도록 하겠습니다. Şimdi ise 8 çekirdeğe hızlı bir şekilde göz atalım. 첫 번째는 책 읽기입니다. Birincisi kitap okuma. 우리는 운동선수도 아니고 가수도 아니에요. Bizler bir sporcu da değiliz, şarkıcı da değiliz. 운동을 하거나 춤추거나 해서 돈을 버는 게 아니고 우리는 말로써 사업을 합니다. Bizler spor yaparak veya dans ederek para kazanmıyoruz, konuşarak para kazanıyoruz. 그래서 내 안에 어떤 언어가 나오는지, 내가 어떤 말을 하는지 말의 힘을 키우는 게 굉장히 중요해요. Bu yüzden ağzımızdan çıkan kelimelerin güçlü olması çok önemlidir. 그래서 내 안에 기존의 모습은 버리고 성공의 언어와 성공의 월을 내 안에 담을 수 있는 가장 효과적인 방법이 바로 책 읽기입니다. Bu yüzden önceki bizi unutarak başarılı olmak için başarılılar gibi konuşmamız gerekiyor ve bunun ilk adımı ise kitap okumaktır. 성공자들이 쓴 그 책의 내용 그리고 그 언어가 곧 나의 언어가 될 것입니다. 그래서 많이는 필요 없어도 많이 읽으면 더 좋겠지만 단 하루 15분이라도 꼭 책 읽는 시간을 가지시기 바랍니다. Bu yüzden başarılı olmuş kişilerin kitaplarını okumak veya başarılı olmak için kitap okumamız gerekir. Çok fazla vakit ayıramasanız bile günde en az 15 dakika vakit ayırın. 첫 번째는 VOD 시청입니다. İkincisi video izlemek. 사업을 하다 보면은 시행착오가 굉장히 많은데 이미 성공자들이 검증해서 이렇게 하지 마라, 이렇게 해라 라고 다 나와 있는 시행착오를 내가 다시 할 필요가 없습니다. Bu işleri yaparken tökezlediğimiz yerler olacaktır. Ama bu işi zaten başarmış kişiler, bu yoldan geçmiş kişiler zaten onu yapma ya da şöyle yap dedikleri konular vardır. 그래서 애터미를 먼저 하신 분들, 성공하신 분들의 경험담, 노하우를 계속 들어야 돼요. Bu yüzden Atomi'de başarılı olmuş kişilerin emeklerini ve nasıl yaptıklarını bizlerin sürekli dinlemesi gerekir. 여러분들 중에서 나는 하루에 유튜브를 한 번도 안 보고 인스타그램 릴스를 한 번도 안 본다라고 하시는 분들 계신가요? Aranızda YouTube veya Instagram'a ben bir kere bile bir gün içerisinde girmiyorum diyen var mı? 그거 볼 시간에 애터미 성공자 영상을 본다면 여러분들의 속도는 2배 이상 빨라질 겁니다. Ve bunları yapmak yerine günde bir tane Atomi'yi yapan kişilerin videosunu izlerseniz işinizin hızı 2 kat hızlanacaktır. 다음은 제품 애용입니다. Bir sonraki ise ürünleri düzenli kullanma. 먼저 제품에 대한 인식을 바꾸셔야 되는데요. 우리가 매일 사용하는 단순한 치약 칫솔이 아니고 내 인생을 꾸고 책임져 줄 제품이라고 생각을 하셔야 돼요. Öncelikle bakış açımızı değiştirmeliyiz ve bu ürünlere günlük ihtiyaçtaki ürünlerimiz, diş macunu, diş fırçamız değil de bizlerin hayatını değiştirecek ürünler olarak bakmalıyız. 남편이 내 인생을 바꿔주던가요? 부모님이 내 인생을 바꿔주던가요? 하지만 애터미 제품 내 인생을 바꾸어줄 도구이기 때문에 사랑하면서 사용하시기 바랍니다. Annemiz veya eşimiz bizim hayatımızı nasıl değiştiriyorsa ürünleri de aynı şekilde bizim hayatımızı değiştiren bir aracı olarak görmeliyiz. 그리고 여러분들은 애터미 소비자인가요? 사장님인가요? Peki sizler Atomi'de tüketici misiniz yoksa Atomi'nin patronu musunuz? 휴대폰을 들고 쇼핑몰에 들어가셨을 때 나는 이 쇼핑몰의 사장이다라고 인식을 하셔야 돼요.
Sizler de Atomi'nin uygulamasına girdiğiniz zaman ben bu uygulamanın sahibiyim diye girmelisiniz. 내가 치아기계 이야기를 막 내 상대방이 화장품을 물어봐요. 근데 난 안 써봐서 모르겠는데 이렇게 얘기를 하면 나가 이 사장의 이런 이제 권위가 있을까요? Diyelim ki karşı taraf size diş macunu, diş fırçası ya da herhangi bir ürün sorduğu zaman ben de henüz kullanmadım dediğiniz zaman kendi sahibi olduğunuz iş yerinizdeki kullanmadığınız ürüne karşı tarafa bir şey verebilir misiniz? 그리고 내가 만약 현대자동차 영업을 하는데 자동차를 팔려고 소비자를 만나러 갔는데 벤츠를 타고 나갔는데 그러면 소비자가 나에게 현대자동차를 살까요? Ya da diyelim ki siz Hyundai araçlarını satıyorsunuz ama Mercedes'e biniyorsunuz. Gidip de karşıdaki kişiye Hyundai satabilir misiniz? 반드시 나는 사장이라고 생각을 하셔야 됩니다. Mutlaka ben bu işin sahibiyim diye düşünerek yapmalısınız. 그리고 네 번째는 미팅 참석입니다. Dördüncüsü ise toplantıya katılımlar. 애터미 미 참석은 사업자라면 반드시 해야 하는 100% 참석하셔야 됩니다. Eğer Atomi'de bir girişimciyseniz %100 bu toplantılara katılmalısınız. 미팅을 하면은 모두가 모이잖아요. 모인 팀이 Top, 강해집니다. 흩어지면 top, 에이전트, 뭉치면 임페리얼이 됩니다. ve toplantı yapıldığı zaman hepimizin katılması gerekiyor. Eğer bu toplantılara katılmazsanız sıradan bir temsilci olursunuz ama toplantıların hepsine katılırsanız gelecekteki Imperial Master olursunuz. 그래서 이 시스템에 참석해서 모여 이 강한 에너지를 받으셔야 돼요. Ve sizler de bu sisteme katılarak oradaki enerjiyi güçlü hissetmelisiniz. 애터미를 하다 보면 다양한 이유로 에너지가 뺏기잖아요. 그래서 처음에는 열정적이었는데 점차 시들해지는 이유도 이 시스템에 주기적으로 참여하지 않았기 때문이다. Ve atomiyi yaparken de bazen güçten düşüp hissizleştiğiniz de olacaktır. Fakat o anlarda bile bizlerin gücünü ve isteğini kaybetmemesi için bu tarz sisteme mutlaka katılmamız gerekir. 미팅을 열정 주유소라고 생각하시면 돼요. 그래서 우리는 미팅을 통해서 에너지를 충전시키고 힘을 강하게 키우셔야 돼요. Ve bu toplantıları aslında kendimizi şarj etme yeri olarak görmeliyiz. Enerjimizi düşük hissettiğimiz zaman değil, enerjimizi her zaman yüksek tutmak için bu toplantılara katılmalıyız. 그리고 애터미의 가장 큰 자랑 중에 하나가 또 세미나죠. 전 세계의 많은 지역에서 무료로 개최되고 있는 세미나 적극적으로 참여하고 또 적극적으로 초대해서 같이 성장하는 시간을 가지셔야 됩니다. Ve Atomi'nin en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi ise dünyanın her tarafında ücretsiz seminerler yapıyor olması. Buralara aktif bir şekilde katılmak ve aktif bir şekilde davet etmelisiniz. 그리고 다섯 번째 사업 설명은 주 3회, 최소 주 3회는 해야 된다고 하는데 매일 해도 전혀 문제가 없습니다. Ve bir sonraki ise iş sunumu. İş sunumunu haftada 3 veya 4 yapılabileceğini söylüyorlar. Fakat sizler her günde olsa mutlaka yapın bunu kendi kendinize. 나에게 사업자가 나오지 않는 것은 사업에 대한 비전을 알리지 않았기 때문입니다. 그래서 꼭 이 제품을 전달할 때 사업도 함께 전달하시기 바랍니다. Ve eğer ekibinizde girişimciler çıkmıyorsa bunun sebebi sizler iş sunumu yaptığınızda o vizyonu aktaramadığınızdan dolayıdır. Bu yüzden iş sunumunu iyi yapıyor hale gelmeniz gerekir. 그런데 나 이거 너무 어려워요. 설명하기가 하시는 분들이 많은데 그렇다면 먼저 매일 하루에 한 번씩 내 스스로에게 하는 연습, 내가 나에게 하는 사업 설명을 매일 해보시기 바랍니다. Ve benim için bu iş sunumunu yapmak karşı tarafa zor oluyor diyenler varsa her gün kendileri için bir iş sunumu yapıyormuş gibi pratik yapsınlar. 연습은 언제 어디서나 누구나 할 수 있잖아요. 그렇게 연습을 하다 보면 내가 준비가 되게 되고 준비된 자가 기회를 잡을 수가 있습니다. Ve bu tarz pratikleri nerede ne zaman olursa olsun yapabilirsiniz ve bu da sizin iş sunumu yapacağınız zaman hazırlıklı olmanızı sağlayacaktır. 그리고 연습하는 과정 중에 이 사업 설명을 누가 듣죠? 내가 듣죠. 그러면 내가 Ve, 나에게 사업을 설명을 하는 이유에 대해서 이제 설명하는 것과 같습니다. burada iş sunumunu yaparken kime anlatıyoruz? Kendimize anlatıyoruz ve bunu kendimize her anlattığımızda bizler de daha iyi öğrenmiş oluyoruz. 꼭 이렇게 현장에서 소비자들에게 사업 설명을 꼭 함께 전달하시고요. Ve bu şekilde sahada tüketicilere işi de yazarak, çizerek detaylı bir şekilde anlatmalısınız. 그리고 소비자 전달입니다.
Ve tüketiciye ürün iletme. 목표를 50명의 고정 고객을 만들자고 생각을 해보세요. Hedefiniz olarak 500 tane tüketici bulacağınızı düşünün. 소비자를 만드는 것은 나의 마르지 않은 수익을 만드는 것과 같습니다. Tüketici sayısını arttırmak demek gelirimizi arttırmakla aynı şeydir. 그래서 소비자를 만드는 것이 굉장히 중요한데 50명이 너무 많게 생각이 드나요? Ve bu yüzden tüketici arttırmak çok önemlidir. Peki 50 kişi sizin için fazla mı? 그러면 가족 5명, 친구 5명, 10명부터 시작해 보세요. O zaman arkadaş ve aile çevrenizden başlayarak 10 kişiye aktararak başlayın. 그 사람들한테서 최소 1명씩 소개를 받으면 20명이 되죠. Ve o kişilerden de zaten birer kişi tanıtırlarsa size tanıştırırlarsa bu da 200'e çıkartır. 그리고 새로운 그들에게 또 최소 1명 소개를 받으면 40명, 그 다음 소개를 받으면 80명이 됩니다. Ve onların tanıttığı kişilerden birer kişinin gelmesiyle 400, bir sonraki kişilerin de yine birer kişi tanıştırmasıyla 800'e çıkar bu rakam. 그런데 그 중에서는 한 명이 5명을 소개시켜주는 경우도 있어요. Ama bazen bu kişilerin içerisinden bir kişi 5 kişiyi de tanıştırabiliyor. 자, 그럼 이제 50명 어때요? 할 수 있을까요? 없을까요? O zaman biz bu 50 kişiyi yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? 오늘부터 소비자 명단을 다시 작성해서 작업을 해보시기 바랍니다. Ve bugünden itibaren isim listenizi tekrardan hazırlayarak yapmanızı dilerim. 소비자 전달은 이렇게 제품을 전달할 수도 있고요. Tüketiciye ulaştığınız zaman bu şekilde ürün de ulaştırabilirsiniz. 그리고 수시로 정부에서도 전달을 할 수가 있습니다. Ve bu şekilde ürünlerin bilgilerini de aktarabilirsiniz. 그리고 가장 효과적인 것은 제품을 직접 사용하게끔 하는 제품 테스트 해주는 체험입니다. Ve en etkili yöntemlerden bir tanesi ürünleri bizzat denettiğiniz ürün deneyimleridir. 이때 가장 구비해야 되는 제품은 이브니어 세트와 앱솔루트 세트입니다. Ve burada en iyi etki alabileceğiniz ürünlerse Evening Care seti ile Absolute Selective setidir. 한 번만 사용을 해도 피부결이 즉각적으로 달라지기 때문에 다단계에 대해서 그리고 애터미에 대해서 부정적이었던 사람들도 제품을 사용하고 나서 마음이 열리고 지갑도 열리는 경우가 굉장히 많아요. Ve ürünleri kullandıktan sonra gözle görülür bir etkiyi anlık aldıkları için network işine dair hem bakış açıları değişiyor hem ürünlere dair bakış açıları değişiyor. Bu yüzden hem kişinin kendini açmasını hem de cüzdanını açmasını sağlamış oluyor. 그리고 가방에 늘 제품과 카탈로그를 구비하고 다니면서 언제 어디서든지 애터미를 꺼내서 보여줄 수 있도록 우리는 준비되어 있어야 합니다. Ve bizler çantamızda her zaman Atomi'nin kataloğu ve herhangi bir ürünüyle dolaşmalı. Nerede ne zaman olursa olsun ürünleri gösterebilir, anlatabiliyor olmalıyız. 그리고 다음은 상담입니다. Bir sonraki danışmanlık. 우리가 앞전에 설명드렸던 것처럼 메일 스폰서와 함께 계획, 목표, 진행 상황에 대해서 대화를 나누시기 바랍니다. Ve az önce de belirtmiştik. Her gün sponsorlarımızla hem işimizin yönüne dair hem de hedeflerimize dair bu şekilde danışmanlık yapmalıyız. 상담할 때 주의할 점은 하소연을 하시면 안 됩니다. Ve danışmanlık yaptığımız zaman bazı şeylere dikkat etmeliyiz. 남편이 나한테 어떻게 했고, 파트너가 내한테 어떻게 했고, 저떻게 했고, 이게 중요한 게 아니고, 내가 나아가야 할 방향에 대해서 의논하는 것이 중요합니다. Ve danışmanlık yapacağımız zaman işte eşim bana şöyle söyledi, böyle oldu ya da ekip arkadaşım şunu söyledi, bunu söyledi değil de ben bundan sonra nasıl ilerlemeliyim, yönümü nasıl çizmeliyim gibi danışmanlıklar istemeliyiz. 다음은 신뢰 쌓기입니다. Bir sonraki ise güven oluşturma. 웃고 인사하고 칭찬하고 격려하는 거, 이거는 정말 비즈니스 성장에서 당연하고 기본적인 겁니다. Gülümsemek, selamlamak, muhabbet etmek ve iltifat, övgü yapmak bu işin temel güven inşa eden kısmıdır. 그리고 내가 상대방한테 신뢰를 줄 수 있는 것은 또한 복장입니다. Ve karşı tarafa güven veren şeylerden bir tanesi ise giyimdir. 딱 봐도 왼쪽과 오른쪽 중에서 누구에게 신뢰가 간다고 느껴지시나요?
Buradan hemen baktığınız zaman sağdaki veya soldaki fotoğrafa kim size daha çok güven veriyor? 나 스스로도 편하게 입으면 마음이 편해지 복장을 갖추어 입게 되면 스스로 태도도 바로 세우게 됩니다. Kendimiz bile rahat kıyafetler giydiğimiz zaman daha rahat düşünür, daha rahat hareket ederiz. Ama giyim tarzımız hem hareketlerimizi hem de duruşumuzu değiştirir. 그리고 또 사업하는 스폰서와 파트너 관계에서도 신뢰 쌓기가 굉장히 중요한데요. Ve bu işi yaparken de hem sponsor hem de ekip arkadaşlarıyla birlikte güven oluşturmak da önemlidir. 거짓말하지 않고 약속을 지키고 또는 본인의 몫에 대한 책임을 다하는 것이 매우 중요합니다. Ve yalan olmadan sorumluluklarının bilincinde olarak bu işi yapmak yine en önemli şeylerden bir tanesidir. 여기까지 들어보시니까 어때요? 다 맞는 말이죠. Şu ana kadar dinledikleriniz nasıldı? Hepsi doğruydu, değil mi? 근데 실천하는 게 너무 어려워요. Ama bunu gerçeğe dökmek, harekete dökmek de zor. 누구 때문일까요? Peki bu kimin yüzünden? 바로 나 때문이죠. Tabii ki kendimiz, bizden dolayı. 기존의 나를 이겨야 그가 일어납니다. Öncelikle kendimizin üstesinden gelmeliyiz. 그래서 이런 시나리오 북에 보시면은 A과를 체크하는 란이 있어요. Ve hayat senaryosu kitabına baktığınız zaman 8 çekirdeği teyit edebileceğiniz sayfalar var. 하루의 업무가 끝 때쯤 이거를 꼭 체크하는 습관을 가지시기 바랍니다. Ve her günün sonunda bu listeyi kontrol etmenizi isterim. 그래서 스폰서가 지원해주지 못해서 파트가 따라오지 못해서 내가 승급을 할 수 없었던 게 아니라 내가 A과를 안 해서 그랬구나라고 알게 되실 겁니다. Ve bunu yaptığınız zaman işinizde ilerlemediğinizde sponsorunuz yüzünden veya ekip arkadaşınız yüzünden değil de sizler bu işi yapmadığınızdan dolayı olduğunu, sizden kaynaklı olduğunu fark edeceksiniz bunun aracılığıyla. 생각을 바꾸면 행동이 바뀌고 행동이 바뀌면 습관이 바뀌고 성격이 바뀌고 운명이 바뀌게 됩니다. Düşüncelerinizi değiştirirseniz hareketleriniz değişir. Hareketleriniz değişirse davranışlarınız, davranışlarınız değişirse alışkanlıklarınız, alışkanlıklarınız değiştiği zaman kişiliğiniz ve kişiliğiniz değiştiği zaman da kaderiniz değişir. 그리고 측량할 수 없으면 관리를 할 수 없고 관리할 수 없으면 개선할 수 없습니다. Ve eğer ölçemezseniz, yönetemezseniz geliştirilemezsiniz. A코아를 매일매일 기록하고 관리하시기 바랍니다. 8 çekirdeği her gün yazıp yönetmenizi isterim. 자, 물은 100도에서 끓습니다. Su 100 derecedeyken kaynar. 대부분의 사람들은 간절하대요. 간절한데 행동은 30도, 90도, 90도, 90도. 어떤 사람 70도예요. Ve herkes hani bu işte isteklidir. Fakat bu işte istekli olduğu zaman kimisi 30 derecede, kimisi 40 derecede, kimisi 70 derecede istek duyar. 처음 시작하신 분들 20도, 30도 하시죠. 그런데 영원히 20도, 30도는 알아요. İlk başlayanlar tabii ki 20 derece, 30 derecede başlar ama sonsuza kadar 20 veya 30 derecede kaynamayı bekleyemezsiniz. 8단계 순서로 8가지 코어 행동으로 빨리 입도시로 끌어올리셔야 됩니다. 8 çekirdek ve başarının 8 adımıyla bu sıcaklığı hızlı bir şekilde yükseltmeliyiz. 바로 하시고요. 그냥 하시고요. 계속 하시고요. 다시 하시고 생각 없이 하시고 한 번 더 하시면 됩니다. Ve hemen sadece veya devam ederek, tekrar deneyerek, herhangi bir düşünce olmadan ve sürekli deneyerek yaparsanız başarırsınız. 긴 강의 들어주셔서 감사합니다. 오늘 강의는 여기서 마치겠습니다. teşekkür ederim. Bu uzun sunumu dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. 네, 여러분들한테 정말 이 많은 것들을 알려주시기 위해서 진짜 많은 자료들을 준비해 주셨고 꼼꼼하게 성공의 8단계와 8코어에 대해서 체크해 주신 우리 여원 국장님께 다시 한번 박수 드리겠습니다. Ve sizlere bu şekilde detaylı olarak ve ince bir şekilde düşünülmüş, anlatılan başarının 8 adımı ve 8 çekirdek sunumu için Sharon Rose Master Yovan Hanım'a bir alkış alalım. 자, 시간이 많이 오바돼서 제가 간단하게 공지 하나 드리고 바로 퀴즈 하도록 하겠습니다.
Vaktimiz çok uzadığı için çok kısa bir şekilde bu duyuruyu yapıp hemen quiz'e 네, geçelim. 너무 중요한 내용이라서 여러분 귀 쫑긋 하시고 들으셔야 돼요. Ve çok önemli bir duyuru olduğu için sonuna kadar kulaklarınızı açıp dinleyin. 이 전 세계 네트워크 마케팅 회사들의 순위를 우리가 해마다 조사를 합니다. Her yıl dünya üzerindeki network marketing şirketleri bu şekilde sıralamaya giriyor. 우리가 애터미가 몇 년 전에 10위 안에 들었을 때 정말 놀라운 그런 실적이라고 이야기를 했었죠. Ve bundan birkaç sene önce Atomi 12. sıraya yükseldiği zaman biz bunu şaşırarak söylemiştik. 근데 올해 다시 7등으로 올라섰습니다. Fakat bu yıl 7. sıraya yükseldi. 근데 여러분 괄목할 만한 게 있어요. Ama şöyle bir şey var. 다른 회사들 1등부터 11위까지 설립된 연도를 한번 보세요. Burada birinci sıradan 10. sıraya kadar olan şirketlerin kaç senelik firmalar olduğunu bir araştırın. 1등 아메이는 1959년도에 설립된 회사입니다. Birinci olan Envy firması 1959 yılında kurulmuştur. 거의 60년 된 회사죠. Neredeyse 60 yıllık bir firma. 보통 1800년대에서 1900년대에 다 설립된 회사들이에요. Genelde 1800'lerde veya 1900'lü yıllarda kurulmuş şirketler 여러분들 한 번쯤은 들어봤던 회사들이죠. ve bunların hepsi bir kere bile olsa duymuş olduğunuz şirketlerdir. 애터미는 2009년도에 설립된 회사입니다. Fakat Atomi 2009 yılında kurulmuş bir şirkettir. 정말 빠른 속도로 성장할 수 있는 이 원동력은 과연 무엇일까요? Peki bu kadar çok hızlı bir şekilde ilerleyebilmesinin sebebi sizce nedir? 앞으로 애터미는 몇 등까지 갈까요? Ya da bundan sonra Atomi kaçıncı sıraya kadar yükselecek sizce? 제가 여러분들한테 자신 있게 말씀드릴 수 있습니다. Ben sizlere kendimden çok emin bir şekilde söyleyebilirim. 애터미는 1등까지 갑니다. Atomi birinciliğe kadar yükselecek. 거기서 여러분들이 성공하셔야 돼요. Ve sizler o zaman başarılı olmuş olmalısınız. 다른 회사들하고 본질적으로 다른 것이 좋은 제품을 저렴하게 판매하는 회사는 이 회사들 중에 애터미밖에 없어요. Ve diğer firmalarla kıyaslandığı zaman kaliteli ürünü uygun fiyata satabilen Atomi dışında bir tane bile firma yok. 전 세계 유통 구조를 완전히 바꿔버린 회사는 애터미밖에 없습니다, 이 중에. Ve dünyadaki dağıtım olayını değiştiren şirket Atomi'dir. 그런 비전을 가지시고 여러분들이 희망을 가지시고 이 안에서 우리 팀 FC 안에서 애터미 안에서 반드시 성공하겠다는 생각을 하시고 같이 함께 성공자의 자리까지 올라갔으면 좋겠습니다. Ve sizler de hem bu vizyona hem de bu inanca mutlaka inanın ve bundan sonra da bu yolda bununla birlikte başarılı olacağınıza inanıp sonuna kadar birlikte yürütelim. 가장 이쁜 포즈로 사진 찍고 퀴즈 할게요. Şimdi ise en güzel pozlarımızla fotoğrafımızı çekip quizimize geçelim. 훈베이 놔주세요. 아, 훈베이 마이크를 안 켰네. Evet, Bey'in mikrofonu kapalı. 자, 네, 훈베이 말해도 됩니다, 이제. 네, 네. 빠르게 사진 찍겠습니다. 다음에 네. 퀴즈 들어갈 준비도 해주세요. 네. 뉴스 통역 안 해줘요? Ne? Action point. Bu. Pozlarımızı sabit tutalım. Evet. 내 얘긴 듣지도 않네. Bomucanım Atiye 줄 알았어요. Bitti. Çok hızlıydı bugün. 삐띠. 삐삐. Bitti. 자, 퀴즈 시작해서요, 우리 영웅 국장님. 네, şimdi 퀴즈 quizimize 시작하고 geçiyoruz. 있습니다. 링크 공유해놨으니까 꼭 빠르게 입장해 주시기 바랍니다. 네. Quiz linki WhatsApp kanalına gönderildi. Çok hızlı bir şekilde giriş yapabilirsiniz. 입장하실 때 꼭 팀명 기재하셔 입장하셔야지 잘 하셨을 때 선물 받으실 수가 있어요. Giriş yaptığınız zaman mutlaka takım isimlerinizi yazın ki hediyelerinizi alabilirsiniz. 네, 화면 빨리빨리 공유해주세요. 입장하셔서 선착순 몇 명까지 받을까요? 100명까지만 받을까요? 화면도 Şimdi 공유해주세요. 화면 공유 하겠습니다. 공유할 때 음악 소리도 나올 수 있도록 공유해 주시고. 잠깐.
보실까요? 네? 보여요. 보여요. 네. 보여요? 네. 자, 88명 들어오셨습니다. Şu an 88 kişi katıldı en son. Artmaya devam ediyor. 자, 100명이 지나갔는데 그러면 이제 10초 헤아리고 마감하도록 하겠습니다. 시작하도록 100 하겠습니다. kişiyi geçti. Ondan geriye sayıyoruz. Hızlı bir şekilde giriş yapın. 15초, 세알라지. 15초. 15초 15 할까요? saniye. 15초 헤아려주세요. 15. 15'ten geriye sayıyoruz. 네. 뉴스. 아, 제가요. 15, 네. 14, 13, 12, 11, 10. 이제 종장님. 9, 하실까요? 8, 네, 8. 시작하겠습니다. 7, 6. Başladık. başladık. 어렵지 않아요. 긴장하지 Zor değil. 마요. Başarının 8 adımının ilk adımı olarak işe başlarken her şeyden önce belirlenmesi gereken şey nedir? 자, 성공의 8단계 중 가장 첫 번째 단계는 뭘까요? Cevap 우리가 ne 매일매일 acaba? 밤에 꿈꾸는 거죠. Her akşam hayal kuruyoruz değil mi? Evet. 네, 맞습니다. 81명 맞추셨고요. 자, 다음 문제. 81 kişi bildi. Bir sonraki soru. 자, 두 번째 하겠습니다. İş sunumu yapıldıktan sonraki 48 saat içerisinde mutlaka yapılması gereken 6. adım nedir? 48시간이 반드시 해야 하는 6단계 과정은 과연 무엇이었을까요? 조금 48 어렵나요? saat içerisinde yapılan 6. adım zor mu? 많이 맞추셨네요. 62명 맞추셨습니다. 어려웠을 수도 있는데 당일 정말 Zor da 잘 oldu. 들으셨습니다. Herkes çok güzel dinlemiş. 네, 준에이한님 1등 하셨고요. Cun Ayhan Bey birinci oldu. 자, 세 번째 문제 보겠습니다. 5 adım olan iş sunumu neyin yapıldığı aşağı... 제가 얘기해줬어요. STP ne demektir? STP, 네, 답을 또 이렇게 다 알려줍니다. 그럼에도 불구하고 75명 맞추셨습니다. 어. 75. 제가 정답을 알려줬어요. Evet. 괜찮아. 애터민이 이렇게 답을 다 알려주는 사업입니다. 원래. 자, 누가 잘하셨는지 볼까요? 준팀의 에이한님 1등 하셨고요. Cun Ayhan ekibi. Başarının 8 adımın son adımı olarak benim gibi bir lider yetiştirme süreci hangisidir? 마지막 잠깐만. 단계, 나와 같은 리더 만드는 과정은 과연 무엇일까요? 무엇일까요? 복사. 맞습니다. 77명 맞추셨습니다. 복제죠. 77 kişi Cun'e- bildi. Kopyalamaydı değil mi? 에이한님 또 1등 하셨네요. 잘하십니다. Cun Bey ekibinden Ayhan Bey birinci. Her gün başarı eğitimleri ve ürün videoları izleyerek motivasyon depolama faaliyeti nedir? 자, 분명히 릴스, 유튜브 보지 말고 이거 보라고 말씀드렸죠. Ben video veya Reels izlemeyin demiştim. Ne demiştim? 네, 맞습니다. VOD, 성공자의 VOD를 시청하셔야 됩니다. VOD yani başarılı olmuş kişilerin hani 1위가 바뀌었습니다. 축하합니다. 1-2 sıralama değişti. 자, 다음 Bir 문제입니다. sonraki. Bir girişimci olmaya karar verdiyseniz ben Atomi Alışveriş Merkezi'nin neyim diye düşünürsünüz. 사업자로 마음을 먹었다면 나는 애터미몰을 무엇이다라고 생각해야 할까요? 아버지, 사장, 딸, 친구. Babası 나는 patronun 애터미 아버지다. kardeşi. Ben Atomi'nin babasıyım. 나는 애터미몰의 사장이다. 네, 맞습니다. 자, 결과 Atomi'nin 볼까요? patronuyum demeliyiz. 네, 맞습니다. 준팀의 파하리안님. Benim 감사합니다. 다음 Fahriye'nin birinci. 7번 문제. Atomi ürünlerini kime tanıtmalıyım? 애터미 제품 başkanım. 누구에게 소개할까요? Kimlere 대통령, tanıtmalıyız? 경찰, 자,
모든 사람들. Herkes. herkes 맞습니다. 대통령님께 소개하면 정말 좋을 것 같습니다. Evet, Cumhurbaşkanına tanıtmak da güzel bir seçenek. 대통령님이 애터미를 쓰시는 날까지 열심히 한번 알려보도록 하겠습니다. Ve Cumhurbaşkanı kullanana kadar Atomi'yi azimli bir şekilde tanıtmaya devam edeceğiz. 자, 그럼 다음 문제. Bir sonraki soru. İşin ilerleme durumunu kontrol etmek veya tavsiye almak için kime danışmalısınız? 사업 진행상 점검하고 조언을 구해야 하는 상대는 누구인가요? 교장 선생님, 스폰서, 남편. Okul müdürü, sponsor, eş, oğul. 아, 남편과 상의하시는 분도 계시는군요. 2 kişi varmış eşine danışan. 네, 순위 보겠습니다. 아주님의 베이리엔님. 네, 축하드립니다. 다음, Bir 9번째 sonraki soru. 문제입니다. Güven oluşturmak için yapmamamız gereken davranış hangisidir? 신뢰 형성을 위해서 우리들의 행동이 아닌 것은 비난하지 말기, 불만하지 않기, 돈 빌려주기. Oo. 돈 빌려주기. 돈 빌려주기. 쓰신 분들 Borç para vermiyoruz. 돈 빌려주면 신뢰를 얻을 수 있나요? Borç para verince güven alabiliyor muyuz? 네. 자, 다음, Bir sonraki. VIP님인 벤님 축하드립니다. 자, Yani 마지막 문제는 빨리 Son 끝나니까 soru. 대답하셔야 돼요. Başarının 8 adımına göre 8 eylemi alışkanlık haline getirip hepiniz başarılı olacak mısınız? 모두 성공의 8단계 8코어 행동으로 성공하실 건가요? 예스, 아니요. 예스. 네, 됐어요. 5초 만에 끝났죠. Ve hemen bitirdik değil mi? 네, 결과 보도록 하겠습니다. Sonuçlara bakıyoruz. 3등은 준팀의 베이리엔님, 2등 조팀의 아이렘님, 네. 1등은 과연 Merve. Merve. VIP팀의 메르베님. 축하드립니다. Tebrik 테브리케드레. ediyoruz. Tebrik ediyoruz. 자, 여러분, 오늘 줌 미팅 여기서 마치도록 하겠습니다. 다음 시간에 더 좋은 내용으로 찾아뵙겠습니다. 좋은 저녁 보내세요. İyi akşamlar. Görüşürüz. Ve bugün de toplantımız bitti. Önümüzdeki hafta daha iyi içeriklerle karşınızdayız. Görüşürüz. İyi akşamlar.